Республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ ыйту кӑсӑклантарать. Пӗрне ҫурт-йӗр, теприне спорт лапамӗ кирлӗ. Виҫҫӗмӗшӗ газ кӗртесшӗн. Ҫак ыйтусемпе вӗсем паян Михаил Игнатьев патне йышӑну пӳлӗмне пычӗҫ. Алексей Петров Елчӗк районӗнчи Колос хуҫалӑхра агроном пулса ӗҫлет. 2011 ҫултанпа тӑлӑх ачасене ҫурт уйӑрмалли программӑпа черетре тӑрать вӑл. Ҫак ыйтупа Михаил Игнатьев патне пынӑ. Елчӗк салинче ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Подрядчиксем йӗркеллӗ ӗҫлесен авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫавӑнти пӗр хваттерне сана парӗҫ, терӗ ӑна Михаил Игнатьев. Чӑваш Енре ҫулсеренех тӑлӑх ачасене валли ҫурт-йӗр ҫӗклеҫҫӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта ҫак тӗллевпе хыснаран пӗр миллиарда яхӑн уйӑрнӑ. Волковсен ҫемйи те ҫурт-йӗр ыйтӑвӗпех килнӗ. Канаш районӗнчи Шӑхасанран вӗсем. Пилӗк ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. 60 тӑваткал метр лаптӑклӑ ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемье программӑпа усӑ курса вӗсем хваттер илесшӗн. Черетре пӗрремӗш тӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫемье Ҫӗнӗ ҫула 66 тӑваткал метрлӑ хваттерте кӗтсе илессе шантарчӗ. Екатерина Иванова Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре мӑшӑрӗпе виҫӗ ача пӑхса ҫитӗнтерет. Пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте пурӑнать ҫемье. Ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленӗ пулин те газпа шыв ҫукки унта куҫма чӑрмав кӳрет. Ҫавна май Екатерина поселокри Светлая, Дальняя, Кедровая тата Весенняя урамсенче газ кӗртме ыйтать. Михаил Игнатьев ҫак ыйтупа хутсем хатӗррине, ҫитес ҫулхи ҫур ҫуллӑхра ку урамсенче газ пуласса шантарчӗ. Элӗк районӗнчи Вутланра ҫул-йӗр ҫук. Ирина Митрофанова ял ҫыннисен нуши-терчӗ пирки Михаил Игнатьева каласа пачӗ. Кӑҫал ку район хыснине 34 миллион тенкӗ ытла укҫа панӑ. Ҫавна май хӗл лариччен унта ҫул пулассине шантарчӗ Михаил Игнатьев. Шупашкарта пурӑнакан Вера Афанасьева вара Университетская урамри саккӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансен ячӗпе Михаил Игнатьева тав тума килнӗ. Ҫурт умӗнчи лаптӑка илем кӳме пулӑшнӑ вӗсене. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев хуласемпе саласене илем кӗртес ӗҫ малалла та тӑсӑласса шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.